жүздесіп отырғаныма өте қуаныштымын. Балапан арнасының тікелей эфирінде «Кім тапқыр» бағдарламасы. Эфир жүргізушісі мен Аяру Бекен. Бағдарламамызды бастаймыз. Бүгін сендермен өздерің жақсы көретін ойна ойла ойнын ойнаймыз. Оның шарттары мынадай. Экранда 4 сурет көрсетеміз. Қатысушының оның екеуін таңдауы керек. Сосын таңдалған суреттер 8 бөлікке бөлініп, экранның төменгі жағына орналасады. Әр бөлігі арнайы санмен таңбаланады. Қатысушы дәл осы сандарды берілген ашықтарға орналастырып, суретті құрастыруы керек. Бір суретті құрастыруға 1,5 минут уақыт беріледі. Екі суретті де қатесіз құрастырған ойыншы бірден жеңімпаз атанады. Достар, тікелей эфир нөмірлері 75700 және 75700 Астана қаласының коды 8-71-72. Жеңімпаздарымызға Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлығымыз барын еске саламын. Достар, бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен. Сәлем, есімін кім досым? Сен тікелей эфирдесің, алдымен танысып алайық. Иә, есімін кім? Асылбек. Асылбек, танысқаныма қуаныштымын. Жасы нешеде? Иә. Асылбек, бірден келісіп алайық. Сен телелердің дауысын ақырындатып қой, және менімен телефон тұтқасы арқылы сөйлес. Келістік пе? Сонда бір-бірімізді анық естейтін боламыз. Жарай ма? Асылбек, жақсы, он шартмен таңысын ғой, е? Я. Жақсы, олай болса, ойнымызды бастаймыз. Ойын экранға берілсін. Мінекей, ойын экранға берілді. Дұр сүреттің біреуін таңдай қой. Е, Асылбек? Асылбек? Сонымен қай сүретті таңдайсың? Жақсы, қазір 4-ші сүрет экранға беріледі. Сен оны мұқият есіне сақтап ал. Бар болғаны сандар мен түстерді сәйкестендіру. Сонымен Асылбек дайынсың ба? Жақсы, егер дайын болсаң, ойынды экранға берейік. Жақсы, ойын экранға берілсін. Мінекей, ойын экранға берілді. 1, 2, 3, уақытын кетті. Ал бастай ғой. Сандар мен түстерді сәйкестендіріп шығуын тиіс. Ал мен қай бөлікті орнатамыз? Қараға. Жақсы. 4-ті қараға қояйық. Жақсы, келесі бөлік. Жарайсың. Е, сонымен жалғастырайық. Келесі. 1. Күлгінге. 5-ті күлгінге. Жақсы. Кешірім сұраймын. 1-ді күлгінге. Жарайсың. Келесі қабілікті орналастырамыз. Е, Асылбек? Сонымен айта ғой. Е, сонымен ойнымызды жалғастырайық. Келесі бөлік. Екінші сарыға. Екінші сарыға. Жақсы. Сенің 10 секунд уақытан қалды. Тездет. Сонымен? Асылбек, жақсы, сенің уақытың аяқталды. Көңіл күйін спесін, сенің екінші мүмкіндігің бар. Жақсы, дайынсың ба? Дайынсың ба, Асылбек? Қайтадан қойым. Жақсы, ер дайын болсаң, ойынды экранға берейік. Мінекей, суреттер экранға берілді. Қалған 3 суреттің біреуін таңдай қой. Қай суретті таңдайсың? Сонымен? Қой. Жақсы, қой, яғни 3-ші сурет, е? Жақсы, қазір бұл сурет экранға беріледі. Сен оны мұқият есіне сақтап ал. Бар болғаны сандар мен түстерді сәйкестендіру. Дайынсың ба? Дайын болсаң, ойынды экранға берейік, е? Жақсы, ойын экранға берілсің. Мінекей, сурет экранға берілді.
Бір, екі, үш, уақытын кетті. Алды мен қабілікті орналастырамыз. Ясылбек. Бірінші күлгінге. Бірді күлгінге қой, е? Жақсы, бірді күлгінге қойып көрейік. Керемет, жарайсың, келесі бөлік. Жалғастырайық. Осы жолы мұқият бол. Екінші күлгінің төбесіне. Екіні сұрға, жақсы. Екіні сұрға қойдық. Келесі бөлік. Жалғастырайық. Үш аққа. Сонымен жақсы. Үшті аққа. Келесі. Жарайсың, бәрекелді. Сонымен келесі бөлік. Жалғастырайық. Не дейсің? Жетінші қараға. Жетіні қараға, жақсы. Асылбек, тездете қой. Сенің 10 секунд уақытың қалды. Жақсы, Асылбек, сенің уақытың аяқталды. Көңіл кеңшпесің. Асылбек, сенің уақытың... Жақсы, саған мүмкіндік берейік, бесті сарыға. Жақсы, бірақ сенің уақытын аяқталды. Және сүретте дұрыс құрастырылмаған. Көңіл кеңтіспесің, енді сәлем жолдасаң болып. Бет, сонымен кімге сәлем жолдайсың? Асылбек? Бәріге, менің қарындастарым, достарым, ата-анам. Жақсы, Асылбектің ата-анасына, достарына сәлем жолдаймыз. Хабарласқанына көп-көп рахмет, сау бол. Бізге тағы да хабарлассаң болады. Балапан арнасы қосылып болсын. Жақсы, достар, өздерің білесіңдер. Жеңімпаздарымызға Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Бұл ойын есте сақтау қабілетін жақсартады. Сендерге сәттілік тілеймін, достар. Студиямыздың байланыс нөмірлері 75700 және 75701. Астана қаласының коды 8172. Сонымен, достар, бізге хабарласқан келесі досымыз бар екен. Сәлем, досым. Есімің кім? Алдымен таныс болайық. Е? Есімің кім? Сонымен, сен тікелейфердесің? Абылай. Жақсы, Абылай жасы нешеде? Е? Қақладан хабарласып тұрсың? Е, сонымен? Жақсы, он шармен таңыздың ғой, е? Е. Жақсы, егер дайын болсын, бірден бастайық, ойын экранға берілсін. Мінекей ойына берілді, төрт сүретті мүрін таңдай ғой. Қат сүретті таңдайсың? Сонымен таңдай ғой. Сонымен? Ара. Ара. Ара, е, жақсы. Яғни үшінші сүрет. Қазір бұл сүрет экранға берілді. Сен оны мұқият есіне сақтап ал. Бұл болғаны сандар мен түстерді сәйкестендіріп шығу. Сонымен дайын болсын бастайық, е? Жақсы, сүрет экранға берілсін. Мінекей, ойын экранға берілді. Бір, екі, үш, уақытын кетті. Е, сонымен? Қабілікті орналастырамыз. Екі сұрға. Екі сұрға, жақсы. Екіні сұрға қойдық. Келесі бөлік. Ал жалғастырайық. Сонымен? Бес сарыға. Бес сарыға. Жақсы. Бесті сарыға қойдық, жарайсың, керемет екен. Сонымен келесі бөлік? Бір күлгінге. Жақсы, бірді күлгінге қойып көрейік. Күлгінге. Керемет, жарайсың. Абылай тездете ғой, уақытың кетіп жатыр. Сегіз аққа, сегіз аққа.
сегізді аққа жақсы? Сегіз сұрға. Не дейсің? Жетіні сұрға ғой. Жақсы, абылай, сені уақытын аяқталды. Бірақ көңіл күйін түспесің, себебі сенің екінші мүмкіндігің бар. Ал сенің уақытын аяқталды. Жақсы, сенің енді екінші мүмкіндігің бар. Дайын болсаң, суреттерді экранға берейік. Суреттер экранға берілсін. Сонымен, суреттер экранға берілсін. Дайын болсын, е? Аплай? Мінекей суреттер экранға берілді. Қалған үш суреттің біреуін таңдай аласың. Сонымен, аплай? Қай суретті таңдайсың? Әр. Бірінші сурет. Жақсы, қазір бірінші сурет экранға берілді, сен оны мұқият есіне сақтап ал. Осы жолы мұқият бол. Сонымен дайынсың ба? Дайын болсаң, албастайық, я, ойын экранға берілсін. Мінекей ойын экранға берілді. Бір, екі, үш, уақытын кетті. Алдымен қай бөлікті орналастырамыз? Сонымен, аплай? Екі сұрға. Екіні сұрға қойып көрейік жақсы. Екі сұрға. Я, екіні сұрға. Керемет жарайсың келесі. Жеті қараға. Жеті қараға. Жақсы, жеті қараға. Керемет жарайсың келесі. Я, сонымен? Апылай тезеде ғой, сен тікелей фердейсің, бір күлгінге. Бірді күлгінге қойып көрейік, жақсы. Керемет, тамаша, жарайсың, келесі. Бір күлгінге. Бірді күлгінге, жақсы. Бір күлгінге. Үшті сұрға. Үшті жасылға қойып, жақсы, үшті жасылға. Бес сарыға. Бесті сарыға қойып көрейік жақсы. Бес сарыға. Бесті сарыға қойдық. Сонымен жақсы, абылай, сенің уақытын аяқталды. Сен суреті дұрыс құрастыра алмадың, бірақ сілем жолдасаң бұл. Сонымен кімге сілем жолдайсың, абылай? Әжеме, атама. Е? Анама, әкеме, туысқандарыма сәлем жолдайым. Жақсы, абылайдың ата-анасына, ата-әжесіне, туысқандарына сәлем жолдаймыз. Хабарласқанына көп-көп рахмет, сау бола ғой. Жақсы, қане достар, белсенді болайық. Тікелей эфирге хабарласып, ойын ойнап, сыйлық құтып алатын мүмкіндіктерің бар. Сондай-ақ сәлем жолдай аласында, өлең оқып берсең де болады. Ал жеңімпаздарымызға Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Тікелей эфир нөмірлерін тағы бір қайталап өтейін. 75-77-00 және 75-70-01. Астана қаласының коды 8-71-72. Жақсы, достар, бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар екен. Сәлем, сен тікелей эфирдесің, есімің кім? Сәлем, менің атым Алтынай. Алдымен таныс болайық. Жақсы, жасың нешеде? Я, жасың нешеде? Онда. Керемет, қай қаладан хабарласып отырсың? Онда. Түркістан облысы. Жарайсың. Бәрекелді. Алдымен таныс болайық, е? Сен теледардың дауысын ақырында тұрғой, және менмен телефон тұтқасы арқылы сөйлес. Сонда бір-бірімізді анық естейміз. Келістік пе? Е, келістік пе? Жақсы. Жарайды. Егер дайын болсаң, ойында экранға берейік, е? Ойын шартымен таңызсын ғой. Жақсы, ойын экранға берілсің. Мінекей төрт сүрет экранға берілді. Қайсын таңдайсың? Е? Сонымен,
осы суреттердің біреуін таңдасаң болады. Асылзат? Ұлды таңдаймын, ұлды. Жақсы, ұлы, яғни екінші сурет. Жақсы, қазір бұл сурет экранға беріледі. Сен оны мұқият есіне сақтап ал. Сонымен дайынсың ба? Дайын болсаң, суретті экранға берейік. Сурет экранға берілсін. Я дайынмын. Менеке ойын экранға берілді. 1, 2, 3. Уақытын кетті. Алдымен қай білекті орналастырамыз? Сонымен? Бірге жасылды. Жақсы, бірді жасылға қоямыз. Екіні күлгінге. Жақсы, екіні күлгінге. Төрт. Керемет. Не дейсің? Төртті қараға. Жақсы, төртті қараға қойып көрейік. Керемет. Жарайсың. Тездете ғой. Бесті сұрға. Сонымен бесті сұрға. Жақсы. Жақсы. Келесі бөлек. Қалай дейсің? Алтыны аққа, жетіні сарға. Алтыны аққа, жақсы. Жетіні сарға қойып көрек. Керемет. Жақсы. Ақбота, тездете ғой, сенің 10 секунд уақытың қалды. Сонымен соңғы 2 ақ бөлігің қалды. Менің атым Асылзат. Жақсы, сенің уақытың аяқталды. Ақ, өзің көріп тұрғандай, сурет дұрыс құрастырылмады. Сенің енді екінші мүмкіндігің бар. Дайынсың ба? Ақбота, дайынсың ба? Дайынмын. Жақсы, ендеше 4 суретті экранға берейік. Мінекей, қалған 3 суреттің біреуін таңдай аласың. Сонымен Ақбота таңдай ғой. Ақбота? Үшінші суретті таңдаймын, құсты. Үшінші сурет, жақсы. Қазір бұл сурет экранға беріледі. Сен оны мұқият есіне сақтап ал. Бар болғаны сандар мен түстерді сәйкестендіру. Сонымен дайынсың ба? Жақсы, егер дайын болсаң, бірден бастайық, ойын экранға берілсің. Мінекей ойын экранға берілді. 1, 2, 3, уақытын кетті. Мінекей, алдымен қай бөлікті орналастырамыз? Ақбота? Бірді күлгінге, шәлі тұйға. Жақсы, бірді күлгінге. Бірді күлгінге қойдық. Келесі бөлік. Екіні аққа. Екіні аққа, жақсы. Алтыны жасылға. Алтыны жасылға. Жарайсың, керемет. Келесі. Сегізді қызылға. Сонымен, жақсы, сегізді қызылға. Керемет, жарайсың. Ақбота, тездете ғой, уақытын аз қалды. Асылзат, Асылзат менің атым. Жақсы, Асылзат. Бесті сұрға. Бесті сұрға, жақсы. Тездете ғой. Жетіні сарға. Жетіні сарға. Сонымен. Тездете ғой. Жақсы, Асылзат, сенің уақытың аяқталды. Бірақ саған мұн? Жақсы, уақытың аяқталды. Кімге сілем жолдағым келеді? Асылзат, сенің уақытың аяқталды. Не дейсің? Жақсы, Асылзаттың ата-анасына, достарына сәлем жолдаймыз. Хабарласқаны көп-көп рахмет, сау ол. Достар, сендер хабарласқанша кітап оқудың пайдасы туралы айтып берейін. Білесіңдер ме, достар, кітап оқу адамның ойлау қабілетін жақсартады, сөзді қорды байытады екен. Кітаппен дос болған баланың сауаты артады, шығармашылық қабілеті шыңдалады. Ғалымдар, кітапты жиі оқ.
оқитын, адамның жеке жүйесі жақсы дамитынын дәлелдеген. Сондықтан, достар, кітап оқуды әдетке айналдырған дұрыс. Ал егер оқыған кітаптарың болса, бізге хабарласып бөлісендер болады. Сондай-ақ, Айқұлақ Балапан ТВ парақшасына да пікір қалдыруды, пайдалы ақпараттармен бөлісуді ұмытпаңдар, келістік пе? Қызық ақпараттарды біз міндетті түрде тікелей эфирден оқимыз. Олай болса, ойынымызды әрі қарай жалғастырайық. Бізге хабарласыңдар, студиямыздың байланыс нөмірлері 75700 және 75701, Астана қаласының коды 8172. Сонымен бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар екен. Сәлем, досым. Есімің кім? Сәлем. Сәлем. Жақсы. Жасы нешеде? Жетіде. Жақсы. Керемет. Он шартымен таңысың ғой, е? Я. Жақсы. Егер дайын болсын, бірден бастайық, ойын экранға берілсің. Мінекі ойын экранға берілді. Қай суретті таңдайсың? Маған телевизор көрінбей қалды, қатып қалды. Жақсы, тездетіп телевизорды қоса ғой, е? Сонымен, суреттерді көріп тұрсың ба? Дұрыс суреттің қайсын таңдайсың? Телевизор шықпай тұр. Бізде шықпай тұр. Неге сен телелерді қоспасаң, біз ойынды жалғастыра алмаймыз. Өкінішке орай, себебі сен суреттерді көруің қажет. Сонымен? Е? Айсәуле, жақсы, сен келесі жолы бізге хабарлас. Келістік пе? Е. Жақсы. Тікелей эфирге хабарласпай тұрып, телдерді қосып, даусында ақырнатып қой. Жарай ма? Жарай. Жақсы, достар, Балапан арнасы қосулы болсын. Достар, ойнымыз сендерге қызық болып жатыр ма? Ендеше хабарласыңдар. Бар болғаны таңдаған суретті есте сақтап, берілген уақыт ішінде құрастырып шығу керек. Әр қатысушы екі суретті құрастыра алады. Берілген тапсырманы мүдірмей орындасаң, бірден жеңімпаз атанасың. Тікелей эфир нөмірлері 75700 және 75701. Астана қаласының коды 8172. Достар, бізге хабарласқан келесі досымыз бар екен. Сәлем. Есімің кім? Сәлем. Есімің кім, досым? Гүлсана. Жасы нешеде? Есімің ерекше екен. Гүлсана. Сегізде. Телдердің дауысын ақырындатып қой, және менмен телефон тұтқасы арқылы сөйлес. Жарай ма? Сонда бір-бірімізді анық естейтін боламыз. Жақсы, он шартымен таңысың ғой, е? Е. Жақсы, егер дайын болсам бастайық, ойын экранға берілсің. Міне, суреттер экранға берілді. Қайсын таңдайсың? Сонымен? Үшінші. Жақсы, үшінші сурет. Қазір бұл сурет экранға берілді, сен оны мұқият есіне сақтап ал. Бар болғаны сандар мен түстерді сәйкестендіру. Жақсы, егер дайын болсаң, ойынды бастайық, е? Сурет экранға берілсің. Мінекі сурет экранға берілді. 1, 2, 3 уақытын кетті. Алдымен қабілікті орналастырасың. Сонымен? Төртті қараға. Күлсана? Жақсы, төртті қараға, е? Жақсы, төртті қараға. Керемет, келесі? Бесті сұраға. Бесті сұраға қойып көрейік, жақсы. Керемет, келесі? Қабілікті орналастырамыз? Бірді күлгінге.
бірді күлгінге жақсы. Жарайсың. Келесі сурет. Екіні аққа. Жақсы, екіні аққа көп көрек. Жарайсың, бәрекелді. Келесі, жалғастырайық. Алтыны жасылға. Е, сонымен. Алтыны жасылға. Жақсы. Жарайсың, бәрекелді. Сонымен Гүлсана, уақытын аз қалды, жылындандат. Сонымен? Жетіні. Не дейсің? Сегіз. Сегіз. Сегіз қызылға. Жақсы, сегізді қызылға. Е, қалған екі бөлік қалды. Жеті сарыға. Жеті сарыға. Және үшті көке. Үш көке. Жақсы, бәрекелді, жарайсың. Сен бұл сүреті дұрыс құрастырып шықтың. Сенің енді екінші мүмкіндігің бар. Егер екінші сүретті де дұрыс құрастырсаң, бірден жеңімпаз атанасың. Сонымен дайынсың ба, Гүлсана? Иә. Yeah. Жақсы, осы жолы да өте мұқият бол. Сонымен сүреттерді экранға берейік. Мінекей сүреттер экранға берілді. Қалған үш сүреттің біреуін таңдай ғой. Сонымен, қай сүретті таңдайсың? Екінші. Жақсы, қазір екінші сүрет экранға беріледі, сен оны мұқият есіне сақтап ал. Дәл жаңағыдай сандар мен түстерді сәйкестендіріп шығуын тиіс. Осы жолы мұқият бол. Дайынсың ба? Иә. Yeah. Жақсы, егер дайын болсаң, бастайық. Ойын экранға берілсің. Мінекей ойын экранға берілді. 1, 2, 3 уақытын кетті. Сонымен бірінші қабілетті орналастырамыз. Егілсіні? Алты жасылға. Алтыны жасылға қойып көрейік, жақсы. Бір күлгінге. Керемет. Бірді күлгінге, жақсы. Жетті қараға. Керемет. Жетіні қараға. Жарайсың. Екі сұрыға. Келесі? Екіні сұрға. Екі сұрға. Жақсы. Екіні сұрға қойдық. Келесі. Жалғастырайық. Бес сарыға. Бесті сарыға. Керемет. Келесі. Сегіз аққа. Сегізді аққа. Сегіз аққа. Жақсы. Жарайсың. Е. Сонымен сүреттің екі ақ бөлігі қалды. Төрт көкке. Төрт көкке. Төрт көкке. Және үшті қызылға, е? Е. Жақсы. Үшті қызылға. Жарайсың. Бәрекелді, сен осы сүретті де дұрыс құрастырып шықтың. Қуаныштысың ба? Е. Yeah. Сен енді сыйлық ұтып алдың. Жарайсың, сәлем жолдасаң болады, е? Кімге сәлем жолдайсың? Мама, папама, достарыма сәлем жолдаймын. Жақсы, Гүлсананың ата-анасына, достарына сәлем жолдаймыз. Хабарласқанда көп-көп рахмет, сау бол. Сау бол. Гүлсана, біз сенің сыйлығыңды міндетті түрде беріп жібереміз. Сен сыйлығыңды алғаннан кейін, бізге видео жылда. Біз ол видеоны Балапан әлеуметтік желдің парақшасына жүктейміз. Жақсы ма? Иә, yeah. Балапанға рахмет. Жақсы. Гүлсана, хабарласқанда көп-көп рахмет. Сау бол. Балапан арнасы қосулы болсын. Достар, осы мен кім тапқыр бағдарламасына берілген уақыт аяқталды. Хабарласқан барша Балапан арнасының кішкентай көрермендеріне алғыс білдіремін. Кішкентай дос, Балапанда қос, тікелей эфирде келесі кездескенше, сау болыңдар, достар!